Ni bwega Mutugi, ngwataniro ya Gema kekwathukana, kiu nikio kiuria kiri na baingi kagitene ka bubwijanitie na itua ria abunge ba Meru kuriungira baikamba kiri itagaria riria rionekete ta kana ndi ngwataniro ya Gema niyo Giku, Embu na Meru yukinya muthia. Untu bukwoneka ta njira ya kuthithua kwa ngwataniro injeru ya gisiasa. Bubu bukeja gukarika ni kwonania nandi kura ikethirwa kinya cio ciigarura mwerekera, gukiririkanwa kinya kiri kithurano kithiru Raila aamukirite kura iria nyingi kuuma kiri kaunti ya Kiambu, ya Nairobi na Nakuru. Mwandiki wetu wa nteto Muthuri Muriuki ni agutwa cio na njira indiku kiri rugono ruru rwa narua rwa gichunki gia siasa. Gikundi gia siasa nandi ni kiambitie guchinchia ndene ya Mount Kenya na kugauka na kwambia kwonekana. Untu bubu nandi bumene na abunge ba Meru gutirimana na abunge ba kuuma Ikamba, na gitumi kiao ni kwambia ngwataniro. Sisi kama wabunge kutoka ile eneo ilikuwa inaitwa Kaskazini kitambo, tumeamua ya kwamba tutafanya kazi pamoja na tutasonga mbele na tutatembea pamoja. Kwa hivyo, sitaki kuongea mengi. Kitu ile nitataka kuahidi ya kwamba tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja. Ngwataniro iji yumite kuma kia abunge ba Meru kwa kinya nyuma ya kuringira William Ruto kura, guti witi na mbere buronekana, nikio gitumi bakwenda kugita mikanda kiri ngwataniro iria bakua keu kubainyiria. Has come of age. Tafadhali, wachana na Wameru. Huu ni wakati wa Mmeru kusimama, bendera yake isimame. Tunaongea mambo Mount Kenya East, Embu, Meru na Tharaka Nithi. Na wewe ongea mambo ya kwenu Kiambu. Uju ni mubunge wa Central Imenti, nwe Kirima Nguchine, akirita uge bwawe kiri mantu jaja ja Mount Kenya. Nkumba kuuga ngemo tuu tukuthithia no. Ndenda umbira kuma 1963, Mumeru ambenefitite na ngema, na riitwa riu ngema. Gutikio, batu tutumairwa as a voting machine ni antu bau bangi, gutikio tukungini no. Na ndenda butege na ri turari na, turari a Senate. Ira ni bwiri gutwonia, guturi ngugi na Mumeru. Kuma nandi batu tugatarwa twi ba Mount Kenya, tutarwe turi Meru. Ni untu bwa maana mono. Na ndenda Mumeru wengwa kuma narua ajukie untu buu. Batwi kandi iria gutura twitarwa twi Mount Kenya, iria kandi iria itithira iri in favor Meru. Ithira in favor ria aki tukuringa kura kenda turingira antu ba betu, cousins betu. Ka twi ndugu nabo ria aki tubaringira kura. We should forget about it altogether. Guti kintu ja kiu. Itwite ngugi cietu, ibarite ciao. Ara tukeja na common policies, tugetania. Ara gutio, antu bete kibwao, bangi kibwao. Ii, gutikio tukungini buru. That's what I'm saying. That's my plan. Indi amwe na bubu, nandi munini wa mutongeria wa mugongo Rigathi Gachagua, norekene maita Kathumba, akiuga Meru ni imwe ya ngwataniro ya Mount Kenya. Na hatuwezi kubali tuaibike. Na mimi sitakubali rais aibike hapa nyumbani. Na ndio hata Meru siku kulikuwa na shida, Mount Kenya ni backyard ya William Ruto. Nikaambia watu ya Meru, hamwezi aibisha rais hapa Meru. Na tukatengeneza amani, ilikuwa governor wanasosana na MCAs. Sasa nasikia tena governor wameanza na deputy governor. Mimi naenda huko Sunday. Kwa sababu backyard ya president ni hii bonde la ufa na mlima. Hiyo ni pahali ya amani na kutulia, ndio muweze kuvuna kwa hii serikali. Na nandi mucemanio juria jwitanitwe ni akuru ba Njuri Ncheke, ntariki 13 mweri jwa mbere mwaka twitite, jomba guchinchia murungamo juju. Gutangaza mucemanio jwa atongeria betu baria bai bathure ni Amiru betu, tariki 13 mweri jwa Januari, kiumia kia Jumamosi ya ijiri ya mwaka jwa 2024, 2024. Tugacemania nikenda tuthingata ikinya riria twambiririe ario riria Mumiru ejire nthiguru iji yetu ya Miru. Na tugacemania Igaironi, na Igaironi ndene Tharaka iri, niyo kiumo gietu kia Miru. Igwithire muntu akeja guta njira, acoka kwambiria aria ambiritie. Kenda tugacemania tariki 13 Januari, na aria Tharaka Nithi, twariria twone imbi iguturia, na twone atongeria bau bonthe bethire bario, tukaria kenda tukagwatanira, Na ethira kwi mutongeria ukosorete ungi turekanire untu, because Meru tuugaa nio nene ciide baatwi twinthe. Na kiu ikio twitanirite, tukara nthiguru twaria twi kimwe, atongeria bau baria bai ki kimwe, na uria ukosorete ungi twone etha bakomba kurekanira, nikenda Meru tukoona maendeleo na tukendelea. Nontu kuringana na akuru baba Njuri Ncheke, mucemanio juju jukareta Amiru bonthe amwe, nikenda bomba kwaria mantu ja ngwataniro yao. Tontu buu, tugwitana mucemanio tariki 13, mweri jwa January 2024, antu betu beje, na antu baba kuumira oome kwija kuu ibeje baririe Miru. Miru baatwi tugeria kwaria twi twingwa, na twone thina yetu ina aria iri, na ingwitikio tukio ikarema Mumiru. Mumiru tukio kiamurema kinya riria twari mwitune. Bantu ba mbere babathigirwe mwitune baari Amiru. Tontu buu Miru nchamba, na ti antu bakwirwa ibakwarirua, no twarie mentu jetu na tuthirie. Guti mwanya twi naju, na tontu buu itukwenda Amiru bonthe tuthikane. Na twitite bonthe, muntu utaari na kura, na muntu wa appointitwe, na muntu unominatitwe. Tutikua imugaga antu murume, nontu ba banenkeri ngugi ti aka, ni atongeria. Ti arume, ni atongeria, tontu buu mucemanio juju jwa atongeria betu bara baringirwe kura. Ni tukwenda gukara nthi bonthe iguru na akuru ba Njuri Ncheke. Untu bubu nandi bwatuma uria wari ngavana wa Meru na kinya minista wa urimi Peter Munya auga we atikuregana na ithuganio ria abunge ba Meru na ba Ikamba kugwatanira. Thaa ii tukwona kwina confusion inyingi mono ndene ya Mount Kenya. Na confusion iu iretwa ni kwithira kwina misukosuko ya utongeria, na itukwona kinya mono mono side ya Meru kwina mantu igukuira. Lakini uni siasa iria ndingaa ti cia kwathura antu. Lakini kinya bau bathwanitie uu no ithwanire na baina haki. Tia ndina thina nabo. Na ntia nkubakosora, nontu kinya baina haki kuringa siasa ciao, cio. Lakini, Indi ithuganio riawe, untu uria bubwiri kuthithika ni kwoneka Meru, Aikuu, Aembu amwe na Ikamba bonthe bejite amwe. Tutimea kuwa tuume naa twite naa. Mea twi antu ba Mount Kenya. Na takwirwa batu kuruthama Mount Kenya. Uti Mount Kenya ethira irio, kirima kia Mount Kenya kithira kirio gutina Mumiru. Kana kitina Mwembu. Na kitina Mwikuu. Siasa iria tumbia kuringa ni cia kureta bangi batwongela, ti kuwa tukumana kiba na kwita kiba. Uni wamburia siasa iria tuburi kuringa icia kwongela. Ata tumbia kwongela. Na kwethira kuo bathuritie side ya Mount Kenya bakare nthi nwe bathiranirie nwe bone buria batatua thina iu bai nacio nwe. Tumbe kwongela antu. Kwongela iku number one, untu kura i wingi bwa antu. Tukweleanwa? Na nandi kia gwetera ni kwona kethira ugaruruku bubu bukwenda kwonekana bukareta iara riri kiri siasa cia Meru, na kinya kwona witi na mbere bwonekana. Muthuri Muriuki, Gichunki gia Siasa.